Nan cungah a thar in daihnak um ṭhan ko seh. Chawva lei thluachuah, thinlung lei thluachuah, taksa lei thluachuah a thar in co ṭhan ko u. In the name of Jesus. Amen, amen, amen. Tuni hi Belief Part 2 ka rak pe ṭhan lai. Part 1 kha zumhnak kan timi le zumh timi kha te an kalṭi ning kha nazi pakhat le minute 50 ka chim. Nazi pahnih deng ka kal. A pahnih in a rak fonh ruang a si. I damtem cun hmaizarh hi zumhnak faith kha rak peh kan i tim. Cu ruangah faith zumhnak kan timi kan i peh hlan ah khan belief timi hi zumh timi kan i fian hmasat hau. Zeicahtiah cun zumhnak kan timi faith nih cun theihmi a nei i cu a theihmi cu Pathian bia a si i a zumh. Cu a zumh hnu lawng ah cun faith timi zumhnak hi kar a hlang kho, a kal kho. Pa tuan ah khan solo in thu tlawmpal te ka van lut lai. Part 2 kan kal hlan ah zumhnak kan timi cu theihnak in a ra i cu kan theihmi cu zeidah a si? Pathian bia in a ra ti. Cucaah zumhnak kan pa kan timi Abraham kha te Pathian bia a theih hnu lawngah a pa in a chuahtak. Pathian bia a theih hnu lawngah a zumh hnu lawngah a rualchan a slow rualchan kha a kaltak ngam hna. Theihmi a neihmi Pathian bia a zumh hnu lawngah a ram a kaltak ngam. Cucaah tu kei hna hi rian chuahtak in Pathian rianṭuan ka kal ngamnak hi theihmi ka ngei. Cu ka theihmi cu Pathian sin a rami a bia kha si. Cu a bia ka theih hnu ahcun rian ka kaltak ngam. A biapi taktak. Cucaah zumh, believe, faith, zumhnak kan timi an i tlaihmi cu Pathian bia kha an theih. Cu an theih hnu cun an zumh i kar an hlang. Cucucu zumhnak i nun timi Korin kuat hniang an panga pasarih hmuhmi si loin theihnak in kan kal ti. Cucucu hmuhmi si loin a rak theihmi Pathian bia khan a kar a hlang. A nung Pathian he rian an ṭuanṭi. Kaa dang Hebru a ngan 11 paruk ah zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo ti. Cucaah Pathian kha zumhnak loin lungton khawh a si lo caah Pathian nih ka lung ka tong kho dih hna seh ti minung kha zumhnak a kan pek dih. Cu zumhnak a kan pek dihmi kan neihmi cu ziadah Pathian kan lung kan tonter khawh ne lo. Kan ngeihmi kan palh, kan relmi ca kan i palh. Kan zumh dingmi kha thil dangdang kan rel, kan zumh dingmi kha thil dangdang kan ngeih tikah Pathian sin i rami Pathian bia kha kan rel ti lo, kan ngai ti lo caah kan zumhmi kan i palh. Cucucu zumh le zumhnak an kal ning cu si ti. Okay, let me go deeper. Part 1 i kha solo in thu tlawmpal ka van lut rih lai. Johan a ngan 14, a hme 12 ah khan zeiti kha keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi an tuah khawh ve la ti. Jesuh miracle hi kan tuah khawh ve nak dingah a thil tuahmi kha kan zumh i kanmah ca kan i zumh hau. Cucucu part 1 ka rak kalmi part 1 ah khan Johan a ngan panga a hme 37 in 38 ah khan zeidah ka ti? A aw cu nan thei bal lo ti. Jesus said that. A mui cu nan hmu bal lo ti. Zeicahtiah a ka thlahmi a fapa he a ka thlahmi pa he nan zum lo ti. Cucaah Jesuh kan zumh lo caah kan relmi le kan ngeihmi kha kan i palh caah kan zumhmi kha ai dan caah Thiang Thlarau rianṭuannak kan zum lo caah Thiang Thlarau tonak kan co lo si ko. Miracle kan zum lo caah miracle kan co la lo si ko. Kan comi, kan zumh ning te khan hi vawlei hin kan nung. Pathian chawnh na zum lo, aw zong nan thei bal lo ti. Pathian nih mi chawn bal hna lo. Hlan lio lawng ah mi chawnh hna na ti tikah na zum ti lo, an chawn ti lo. It's simple. Te a hmai zong nan hmu bal lo te. Pathian hmai hmuh cu kan Pathian mithmai hmuh pi khi si lo. Pa tuan ah te khan cang kha Pathian hmuh timi Jesuh Khrih hmuh timi cu zeidah a si? Jesuh cu vawlei a ra i a thi van a kai cang. Asinain Christmas kan hmang lengmang. Thawhṭhan Jesuh thi ni Good Friday kan hmang lengmang. A thi cang, van ah kai cang, a ruak va humh ding um ti lo. Cucu religion kan timi biaknak pawl nih kan tuah lengmangmi kan zum lo ruangah dawh kan tuah lengmang cu. Te kha pawl kha Johan a ngan pathum a me 36 khamhnak kong khan zeiti Fapa Jesuh a zummi paoh zungzal nunnak an ngei la ti. Whoever, whosoever believe him, eternal life kha hmuh si ko. Pastor cu kum 30 man ṭuan law Jesuh ka caah thi tiah vawlei cung zapi te caah thi thi na zumh i nangmah ca nai zumh lo ahcun whosoever is zungzal nunnak neih lo kha si ko. Himi ko dipper Luk a ngan pakhat 37 Mathai 19 26 Mark 10 27 ai khat ma pathum ka Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh. Minung nih a tuah khawh lomi kha Pathian he cun an tuah khawh. Ziah Pathian zeizong vialte a tuah khomi nih cun zia nang na caah tuah khawh ne lo, na zum lo. Te, na zumh lo ruangah zeizong vialte a tuah khomi Pathian nih khan na caah thil a tuah kho ti lo. Zeicah na zum lo cu te. Jesuh a nun lio ah he mitcaw mi ngakchia chuahka mitcaw damter. A zawmi tam tuk a damter hna. Natein a chuahnak khua va phak ahcun an zumh lo caah mizaw a damter kho hna lo i pakhat pahnih te cung lawngah a kut a chuan i an dam te. A dang khua cun he heal them all. A damter dih hna. Zeicahtiah a zummi lawng te an rak si tinak a si. A bik in Farasi mi le phungbia cawnpiaktu hna kha atu ti holh i biadawh lo ngai chim ahcun religion person pawl biaknak minung pawl nih khan an zum lo. Te khakha atu i kan tlangtar zongah biaknak minung na si sual maw? Are you religion person? Are you believer or unbeliever? Ti thuk deuh ka van kal rih lai. Mark a ngan 16, 17, 18 na rel ahcun a zummi pawl cu hihi an si la, hihi an si la, cuticun an um la timi kha Mark a ngan 16, 17, 18 Mark nih record a kan tuahpiak. A zummi pawl cu zeiti kha holh theih lo an holh lai. A zummi pawl cu khuachia an ṭhawl lai. A zummi pawl cu mizaw cung an kut an chuan la an dam la ti. Khuachia kan ṭhawl khawhnak ding a si ah, mizaw na damter khawhnak ding a si ah, a zummi na si hau. You must believe. A zummi na si lo ahcun a zawmi ca thla cam hlah. A zummi na si lo cu khuachia ṭhawl hlah, an chuak la lo, an dam la lo. Jesus say so. Te a dang ka van kal lai Mathai 11 23, Mark 11 24 te hna kan zoh ahcun thla nan cam tikah nan zumh hrimhrim lai. Kan hmuh cang tiah zum u ti. Kan hmuh cang tiah zum u law cucu nanmah caah a tling la ti. Tuahpiak nan si la ti. Ka pa nih an tuahpiak hna la ti. A zummi hna ca lawngah tuahpiak ding na zumh lo ahcun a tuah kho lo. Mah pawl kha part one belief timi part one ah khan solo intro ka van lut ta. Atu part two ka rak kal lai belief. Te atu hi kan ni nazi pakhat le zanlei pakul a tling cuahmah. Kan nih Saturday si. Weekend hi kai din zingka hi coffee ka va ding i ka khin tuni ka tuah ding pawl kha ka van check ṭhan i ka dih in tu ka rak ṭhu tawn. Saturday hi cu punghman in ka ṭhu peng kho la dah tin ka ruah. Hi ka thil tuah ding mi tlamtling ah khan cun ti. Okay, cutin si selaw belief zumh part 2 kan rak kal hna lai. Tuzan le kan hruaitu dingah Johan a ngan 11 a hme 40 na zumh ahcun na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh la ti. Na zumh lo ahcun Pathian sunparnak na hmu la lo ti he khan ai khat te. Zeitindah an zumh khawh lai? Rom a ngan 10 a hme 14 16. Zeitindah an zumh khawh la? Zeitindah na zumh khawh la? Biahalnak is this serious business biahalnak biahalnak ṭha taktak. Zeitindah an zumh khawh lai ti Jesuh nih zeitindah na zumh khawh ne lai? Na baumi um, na miss mi um. Zeiruang na zumh khawh lo? Na ngeihmi nai palh. Zeiruang dah na zumh khawh lo? Na theihmi nai palh. Zeiruang ah dah na zumh khawh lo? Na relmi nai palh. Zeiruang dah na zumh khawh lo? Na caan na hman ning hna zong kha nai palh. Te mah kha pawl kha tuzan le kan rak kal hna lai. Okay. Hmaizarh mah hi ka dih in part 1 part 2 lawng ka kal la la tun hi closing ka van tuah lai. Faith zumhnak timi ka rak peh te lai. Mah cu khua cun Jesus Christ about Jesus Christ ka ti Jesuh kong a mission kong zeiruang ah dah vawlei a rat aho dah a si Jesuh hi hei ti pawl kha Jesus kong le Faith zumhnak timi hi a karlak karlak in kal kai tim. Zeicahtiah Jesuh nih zumhnak kong tampi a chim i a tuahmi he khan compare i zeitin dah a ministry kha vawlei ah a rak tuah le zumhnak in Jesuh zong a rak kal tim pawl kha a pahnih in a changchang in ka rak kal te la i hmaizarh in mah cucu awt kai timi tuzan lei hi belief system timi kha ka rak peh lai. Okay, a cungah hin biaknak minung na si maw? Biaknak minung pawl cu pum an fel tuk. An culture kha fek ṭhup in an tlaih. Bible an rel ve ko, an thei ve ko nain an zum lo anmah caah. Jesuh tuahmi an zum dih, Pathian tuahmi an zum dih nain anmah ca an zum lo. Cucu biaknak minung na si maw ka tinak. Biaknak minung nih kum 30 kum 40 biaknak ah rian ṭuan khawh si. Nain Pathian he rian an ṭuan ṭi lo. Jesuh he rian an ṭuan ti lo. Biaknak rian an ṭuan, minung rian an ṭuan, Pathian rian an ṭuan lo. Cucu tampi hmuh khawhmi si ti kanmah Laimi zongah miphun dang zongah. Are you believer or are you unbeliever? A zummi man a si, a zum lomi te. Okay, kan rak lan hna lai. Nazi pakhat le a cheu hlan ahcun ka dih la dah ka ti. Okay, cutin si selaw ka zawn ah hin belief faith ka kal lai ruangah khan zumhnak ka ruang zumh le zumhnak kha tlawmpal te an kal ṭi ning te kha tlawmpal te review part 1 in ka chimmi kha tlawmpal te ka van kal ṭhan lai. Kan Rom a ngan pahra a hlei li hlei ruk zan le a kan hruaitu ding ka hin preaching ka ti. Preaching timi cu preaching a tuahmi cu zei pastor te le evangelist ti ko usih ti. Hi hna pawl nih an chim lo ahcun a chimtu an um lo ahcun hearing theih dingmi kan nei lo. Hi hna pawl nih an chim lo ahcun te zumh dingmi zong kan nei lo. Hi hna pawl nih an chim lo ahcun Pathian bia kha um lo ti ko usih. Cucaah preaching nih hin a tangam mi cu Pathian bia um i a kan theihter i a kan zumhter. Cucu cu Rom pahra 14 16 a tang deuh 17 na van kal ahcun zumhnak cu biatheihnak thawng cu biatheihnak cu Pathian bia in ra te ai tlai ti a tang zawn ka van kal te lai. Cucaah Rom pahra 14 15 16 a chim duhmi cu na zumh khawhnak dingah na zumh hlan ah thil na herhmi cu Pathian bia rel na herh, Pathian bia ngaih na herh, Pathian bia rel na heih, na herh. Sunday ah nai pumh hrimhrim hrimhrim i Pathian bia an chimmi theih na hau. Te evangelist pawl crusade nei tikah nai pumh hrimhrim hau. Biakinn zong na kal lo, nai pumh lo, Bible na rel lo, pastor te evangelist te zeihmanh na rel hna lo ahcun na a zum kho lomi minung ah nai tel ti kha fiang. Zei ah na zumh khawh lo, na theihmi um lo, na relmi um lo. Very simple ti. Cucaah Rom pahra 14 15 16 i chim duhmi cu na zumhnak nih theihnak a herh cu theih dingmi cu Pathian bia a si. Zumhnak le zumh hi an kal ning ai khat bak ṭhen khawh an si lo. Ti a dang kar kal rih lai. Rom pahra 14 bia le theihnak ka ti. So faith come by hearing ti zumhnak nih cun zeidah si theihmi a herh i Pathian bia kha a herh i cu hnu ah a zumh. Zumhnak kha theihnak um loin Pathian bia rel loin Pathian kong theih loin zumhnak kal kho lo. Cu hnu ah cun a zumh te fiang tuk part one ah tampi ka chim cang ka rak lan lai. Hebrew 11 a ngan pakhat tunai i khi si te. Okay, let me go back. Ka zawn hi zeidah? Okay, it's good. Hebrew a ngan 11 a hme pakhat. Okay, lai in kal si. Now faith is zumhnak kong kal tikah tam deuh kal te la, tam deuh ka rak chim te la. I fiannak ding in te cikin dah zumh le zumhnak han kal ṭi ning. Hebrew ngan 11 a hme pakhat ah chim duhmi cu zumhnak ngeih kan timi cu zumhnak a ngeimi nih cun zumhnak in kal la timi nih cun mit hmuhmi si loin zumhnak in ka nung la timi nih cun an theihmi Pathian bia hrimhrim kha an ngeih a hau i an rel a hau. Cucu cu nifatin te a tuah dingmi zumhnak nih a zumh dingmi cu zumhnak nih Pathian bia rel lo zumhnak nih Pathian bia a ngeih lo ahcun zumh dingmi a nei lo. Okay, very simple. Buai ding um lo. A zummi si na duh ahcun Pathian bia kha na ngeih hau, na theih hau, na rel hau te. Okay. Okay, ka zawn hi zumhnak statement pasarih ka ti bia le theihmi hihi zumhnak le zumh ka study mi ah atu hi a pahnih fonh in hour panga paruk hrawng cu chim ka rak chim te la dah tiin ka ruah. Atu hi vei lawng hmanh hi faith si lomi ti belief zumh timi lawng hmanh hi tu hi 3 hour leng ka rak ra lai i zumhnak faith ka rak kal tik hi cu hrawng hrang chim cu kal ti lai tu hi 6 hour 7 hour hrawng cu ka rak kal ti lai. Hihi statement pasarih ka rak nei. Chin Hillsong Ministry of Canada timi nih zumh le zumhnak kong ka study mi ah kai fian mi ah experience ka ton cang mi ah hihi pasarih hi statement ka rak chiah. E i pi na si thawhpi na si hmaan te zong rak thla law na note te zong rak tial law hi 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 a biapi tuk zumhnak ka nung la na ti ahcun pakhatnak zumhnak nih cun theihmi a ngei. Zumhnak ka nung la na timi cun na ngeihmi biapi tuk. Zeidah na ngeihmi? Nifatin te ram kong a ngai lengmang mi na si ahcun zumhnak he cun na kal kho lo. Zeicah na ngeihmi kha nai palh cang. Pahnihnak te cu a theihmi cu Pathian bia si ti fiang tuk. Zumhnak kal la na ti ahcun nifatin te Pathian bia na rel hau, na ngaih hau. Pathumnak, cu Pathian bia cu a zumh, na zumh hau, na relmi kha, na ngeihmi kha na zumh hau. Rel lawng ah ti lo, theih lawng ah ti lo, na zumh la. Cu zumh tim cu tui kan rak kal ding kan chim cuahmah mi zumhnak he pehtlai zumh timi kha. Cu a zumhmi cu ai ruahchan, ruahchannak a kan pek cang. Ruahchannak ngei lo i a tho a kalmi na si cun na duh paoh na zoh la, na duh paoh na ei la, na duh paoh na tuah la, na duh paoh na chim la, na duhmi paoh kha bia ṭha bia chia kha na chim lengmang la. Cucu cu ruahchannak nei lomi minung. Atu suicide a tuahmi ai thatmi hna pawl khi ruahchannak nei lomi an si cu. An ruahchannak a dong i ruahchanmi an nei lo an i that anmah le anmah. Cucu kan chim ngam. 100% I'm sure I correct this message. Ruahchannak nei lomi na si ahcun takhan na nung ko la. Cucaah ruahchannak kha khoi dah rat? Pathian bia na theihmi na zumh hnu ruahchannak kan pek. Panganak, cu ruahchanmi cu a tuah. Cu ruahchanmi cu tuah. A fiang tuk te leh len hau lo. Ruahchanmi na nei. Ka zumh. Pathian bia na ti na tuah hau. You have to do something. Na tuahmi a um lo ahcun ngah lo. Te paruknak cu a tuahmi cu dawtnak in dawtnak in na kalpi hau. Dawtnak i thil na tuah lomi cu lungsaunak um ti lo, toidornak um ti lo. Dawtnak tangah cu pawl cu nawlngeihnak a rak ra i zumhtlak tein ka talei chim ahcun character pakhat te movie kan zoh lengmang. Movie, the whole movie chungah character pakhat um cu character cu very important. Dingfel tein, ralring tein a ummi sikan a neimi sikan neihnak te hna zong an ra. Dawtnak tangah ummi an si ma cucu. Zumhnak tang zong ummi an si. Pathian bia tang zong an um cucu. The very very important. Tu kei zong ka ralring, ka din ka eimi zong ka ralring, ka hnipuan hruk ei zong ka ralring, ka lu ka chuahnak hmun hma kalnak inn zong ka ralring. Cucu zumhnak tang i theihnak, Pathian bia i ruahchannak, kan tuahnak, dawtnak tangah nawl ngai tein tuah le zumhtlak tein nun kha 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 zumhnak faith kan timi le zumh belief kan timi system tangah kalmi i thlah awk ṭha lo, ai ṭhen awk ṭha lomi an si. Oh, Lord help me. Heavenly Father, help us about belief and about faith. Kan Pathian nih Khrihfa sinak hmun ah um peng a kan duh lo. Believer zumtu si dingah a kan duhpiak. Pa tuan zong in ka chim cang. Jesuh nih chimmi cu ka Pa nih tuan hna seh ti duhmi cu a thlahmi fapa zumh hi si ti. Belief system Jesuh nih a kan chimh. Ka pa lawng ka zum lo, keimah zong ka zum ve u ti. Jesuh zum timi cu zumh timi cu kan theihmi kan tuahmi Pathian bia kan ngeihmi kha kanmah caah zumh i nunpi i ipi thawhpi kha kha zumh system timi cu si. Okay, rak lan hna si te. A zum lomi hna kong. Okay. A zum lomi hna kong ka ti le ka zong Bible cu chungah khan kan Bible chungah te a zum lomi mi tampi an um. Cu a zum lomi pawl cu zeidah an si? Biaknak minung pawl kan timi hna kha a zum lomi pawl cu an si. Te talei i Jesuh ai si lengmang mi cu mi zei pawl dah an si? Biaknak minung pawl, biaknak fek ṭhup ai tlaihmi, culture fek ṭhup ai tlaihmi, khatalei chim ahcun an Laimi sinak fek ṭhup ai tlaihmi. An biakinn bulletin te pawl hruai ning zong kha Laimi sinak i bulletin a tuahmi mah kha pawl minung pawl kha biaknak minung ka ti hna. Zoom lomi pawl. Cucu Farasi pawl, phungbia cawnpiaktu saza pawl khan si Jesuh vawlei rak ai si lengmang mi. Kha pawl kha unbeliever person, religion person pawl, biaknak minung pawl timi cun si. An zumh lo caah khan te thil an tonmi, harnak an tonmi tam tuk zeicah an zum lo. Har tuk in an nung. An zum lo tikah te okay kan rak zoh hna lai. A zum lomi hna pawl Bible panga kan kah rua minung character panga kan rak zoh hna lai. Okay, Genesis ngan pathum a hme pakhat panga Satan bia an zumh mi zei nih Evi le Adam nih is beginning bak ah in Genesis ngan pathum ah zumh timi kong kan fiang tukin Satan le Eve le Adam nih an rak tonmi kan hmuh. Kain ka rak rel dih la lo ti. Rul nih cun okay van rel ta ko ning. Nu nih cun dum laifang i a ummi thingthei khi dah ti lo cu thingthei vialte khi kan ei khawh ko hna tiah le Pathian nih khi thingthei khi cu nan ei ahcun nan ei ahcun nan thi lai a kan ti tiah a ti. Pathian zeitin ah nan ei ahcun nan thi la ti hna. Pathian bia bak si an thei maw? Thei. An theih bak. 100% an theih ti fiang. Rul nih zei van ti ve? Rul nih cun cucu a hmaan lo. Nan thi lai lo ti na. Pathian nih nan thi lai ti. Anih nih nan thi lai lo ti. Pathian bia le Satan bia karlak ah zumh dingmi option a pek hna. Kha ka chim lengmang. Kan Bible hi Satan bia um, Pathian bia um, prophet bia an um. Prophet hmanh ahcun nal prophet bia zong an um rih. Paul bia um rih, Jesuh bia um rih, siangpahrang king pawl bia um rih. Atu ah a donghnak ah nangmah le keimah bia um rih. Thiang Thlarau bia zong an um rih. Zeidah na zumh ding? Hihi zumh ding na timi nai pal ahcun na lo cang. Cucu atu zumh timi kan chim lengmang mi. Cucaah Evi le Adam nih hin zeidah an zumh? Pathian bia an rak theihmi kha an kaltak riangmang i Satan bia an zumh i cucaah an thi taktak, an thlarau a thi taktak. Kan Pathian hi a van kaltak vawlei rat hau lo in rak zum hna selaw kan Pathian hi harsa tuk in vawlei ra lo. Evi le Adam nih a bia an rak zumh lo ruangah kan Pathian cu van kaltak vawlei ah nangmah le keimah tlanh awk rak ra ṭhan ti. Mah kha zawn te kha ending ah kan rak hman te lai. Ending ka chiah rua ka ti very important. Jesuh vawlei rat channak hmaizarh ka rak pe te lai fiang deuh in. Cucaah ka zawn ah Evi le Adam nih an zumh lo ruangah Genesis part 1 in part 12 tiang a tam tuk ka chim. Evi le Adam Pathian nih uknak hi vawlei nungnak uknak a pekmi hna kha ka zawn bak ah khan Satan nih a chuh hna. Satan nih a lak. Cucaah Jesuh vawlei rat a te a tukforh khan zeiti ka hmai ah kun law vei khat tein kun law hi vawlei nawlngeihnak vialte ka neihmi vialte kan pek la ti cu. A hmaan tuk. Adam nih kha bak khan a thlau. Zeiruang dah thlau? Aa zum lo, Pathian bia zum lo tikah uknak a pekmi kha bak khan a thlau i Jesuh vawlei rat channak zong hi cucu a si. Okay, kan rak lan hna lai. Pahnihnak, The Birth of John the Baptist foretold ka ti. Johan pa, tipil petu Johan a pa kha te, a min kha Zechariah te. Zechariah kha fa neihnak ding ca thla cam ti fiang cu angel kha rak show up i angel kong ah khan tampi chim. Na nupi Elizabeth nih fa nei lai i ti chuahka in a thiangmi Thiang Thlarau na khat cang lai i Johan na sak la timi pawl kha rak tim. Asinain ka nupi cu a tar cang, kan tar cang a ti a zum lo. Vancungmi bia kha. Cucaah ka zawn ah because you did not believe my word. Ka chimmi bia kha na zum lo caah ti. Hi a rak ra dingmi na fapa chuah hlan lo cu holh lo in na um lai ti. Cucaah Jonah pa kha Johan a nu nih a pawi chung kha atu nau nan pawi khi thlariat hrawng si rua ti. Thlariat chung ko holh kho lo an um. Ka zawn ah hin khuaisam mak te ka van tuah i tuni hi belief zumh kha closing si ruang khan te teaching he preaching he ka lut chih lai. Preaching tete ka van tel pah la ka zawn ah hin. Ka zawn ah hin preaching van lut ning law na zum lo caah holh kho lo num la te holh khawh lo zeidah si a zum lo mi nih cun holh kho lo umnak si he. Cucu he cun tahchunhnak van chim ning law ti a zum lomi pawl cun holh kho lo. Zei ah caan ah Khrihfa upa an ṭuan i mino upa an ṭuan i phungchim an thiah hna. An van dir i zeidah an chim? Chim awk bak ka thei lo an ti. Cucu holh khawh lo ti tahchunhnak ka pekmi. Hi caan zum lo. Pathian bia an relmi kha an zum lo i chim ding an nei lo. Very simple. Bawlung chuihnak kong hna an chim, ram kong an chim, thingthei cinnak kong hna an chim. Cu pawl cu a zum lomi pawl. Johan pa Zakaria bantukin na holh kho lo in um la timi pawl holh kho lo in Johan nih mah fapa zawn a hmuh lan tiang. Cucu biaknak minung pawl unbeliever ka timi hna pawl cu an si. Cucaah zummi na si lo ahcun holh kho loin phungchim thiah. Evangelist te an ra pastor te nan bian kan zeitik hmanh ah ka leh ve hna ti zong um lo. Bible pakhat te ka van khaw ve ka van lak ve ti um lo. Cu pawl cu zum lomi pawl an si cu. Te, okay, let me go next. Genesis a ngan 18 a hme pahra in 12 karlak Sarah le Abraham kong kha ti. Ka hin vancungmi pathum nan rak rap ah Sodom le Gomorrah hi an sual taktak maw ti ah khan rak dothlat tong ah vancungmi pathum an ra. Pakhat khan sin a tang ti kha vei ah zumhnak kong kha laka zong hi tampi in ka rak kal te lai. Abraham kong hi zeitindah Abraham kha Pathian bia a theih hnu ah a zumh i a chuah a tonak kha te tam deuh in faith ka rak kalnak zumhnak ka rak kal te lai. Hika zawn ah hin vancungmi kha pathum lakah khan pakhat nih a chawnh i hmaikum atu tikah te na nupi Sarah nih fa nei te cu kan ra ṭhan te lan ti. Vei nih khan Sarah nih khan an chimmi kha a rak ngeih hna. A rak theih ve an chimmi kha Sarah nih a thei maw? Thei. Zeidah a theih? Pathian bia. A theihmi kha a zum lo. Bia zum lo. Ka thi a pit cang, ka va zong a tar cang ti Sarah cu a ni hi. Atu cu fa nei dingah ka tar tuk cang. Cu pinah ka va zong a tar fawn a ti. Pathian bak nih hmai kum atu tik fa na nei la timi Pathian ka he chuakmi bak kha a zum lo i Sarah nih a nih hna. Zeidah an ton? An van kal lengmang i fa cu an nei tak ti lo. Hmai kum atu tikah a ti caah hmai kum i an neih hlan karlak ah khan ti thla 12 karlak ah khan Samuel kha an hrin ti kha fiang cu. Pathian bia kha Sarah an zumh ti lo caah zeidah a va kha ruahnak pek kha pasal nu hi ipi law fa nei si ti. Anmah tein Pathian bia tlinter an timh cang. Pathian rian kha an ṭuan kanh kan ti la khattelei ahcun leira a zum lo Sarah nih. Cu ruangah Samuel a rak hrin. Samuel kha ṭhatnak ma chuahpi ṭhatlonak ti si lo Samuel tefa kha zulh lengmang tikah Profet hna dotu, siangpahrang hna dotu an rak cang tiah tefa khi. Cucaah Sarah nih Pathian bia zumh lo caah salnu sinin te a va hna zong ka nupi dang a neiter ṭhan te. Cucu khuain-dar ah ti cu zumh lonak in religion person sinak i a chuakmi believer sin chuak lo unbeliever sin i chuakmi tefa an rak chuak ti hna zong kha ka zawn ah hin Genesis a ngan 18 pahra an 12 karlak Sarah le Abraham nih an tonmi kha kan kan hmuh khawh. Te okay kan rak lan ding lai dang Hebrew pathum a hme hlei sarin hlei kua karlak ahcun Israel people ka ti Israel mi nih bawl kawl ka ti Egypt ram i an chuah hnu ah khan so we see that they were not able to enter Canaan because of their unbeliever te Israel mi pawl kha Egypt ram Pathian nih chuah hna i Canaan ram ah co ding a kalpi hna nain Canaan ram kha an lut kho lo ti zei ruangah an zumh lo ruangah zeidah an zum lo an Pathian kha an zum lo zeidah an zum lo an hruaitu Moses kha an doh ti hna zong kha um an zai lengmang ti zong kha um Laimi kan zai ko lo maw zai taktak tu kan zai khawh ning hi tu hi kan ram thlennak ding caah Chin Brother pawl, Falam pawl, Hakha pawl, Tidim, Mindat kan i ti. Atu zei ruang dah buainak a chuah? Atu ka chim lengmang mi hna zong ai pehtlai. Believe. Chin Brother nih CNF CNA an zoom hna lo. An theihmi ai palh. An ngeihmi ai palh. CNA CNA pawl nih Chin Brother le an zum ve hna lo, an theihmi ai palh, an ngeihmi ai palh ti khawh. An i zumh khawh veve nak dingah an theihmi biahmaan a hau. Cu tik lawngah trust timi zumhnak taktak a rak ra kho. I zumh lo ruang a si dih ko cu ti. Okay. Ka lei tampi ka van duh cun tampi chim ding um i kei kha Pathian bia bak kha thlah kai tim ruang khan ka lei te kha takhan van stop ṭhan si law zumhnak kong kal tik na ka van pe ṭhan te lai. Cutin um seh te cun zumh timi kha biapi tuk. Na tlangval in zumh ti lo ahcun ṭhennak a nai te cang. Na tlang na nungak an zum ti lo ahcun something wrong si cang. Trust, belief system kha te ke ka rak lan rih lai. Tunai Hebrew pathum hlei sarih an hlei kua karlak kha te. Aho cungah dah Pathian kha kum 40 chung a thin a hun te? Kan Pathian i kum 40 chung a thin rak hung ahote sinah aa zum lomi hna cungah a thin hung ti ka fiang. Pathian nih ka dinnak chungah an lut lai lo a ti. Dinnak chungah lut lo dingmi cu mizei aa zum lomi, anmah ca i a zum lomi pawl. Cucaah khamhnak kha zeidah kan hmuh? Jesuh Khrih cu ka caah a thi. Jesuh Khrih cu ka caah a ra ti a zummi, amah a ca i zummi hna nih khamhnak kan co i zungzal nunnak kan co. Cucaah Pathian dinnak chung i lut lo dingmi zei pawl? A zum lomi pawl kha an lut la lo tinak si ko. Amah a dotu hna kha a ti hnawhchan hna. Mi zei pawl dah ti hna? Moses a dotu pawl, hruaitu pawl a dotu pawl, pastor te a dotu pawl, evangelist a dotu pawl kha zum lotu timi pawl cu an si. Cu chungah nai tel ve sual maw? Biaknak minung na si sual maw? A kan hruaitu nan timi hna tu CNF CNA pawl a zum lomi hna pawl kha cucu nan van i tel ve hi kha zawn ten. Kei cu CNF CNA ka zum bak hna. Biaknak lei minung ka si awk. Ram dawtnak lungthin ka nei lo. Kei cu tihin ka nun hi Israel pawl kha Pathian Egypt ram in a chuah hna i ram ṭhatnak kalter cang hna i ti. Egypt ram ah khan sal ah kirpi ṭhan ti hna lo. Ka ram har tuk Pathian nih ka zawn ram ṭhatnak ah ka phakter cang i kei cu I enjoy it here. Ka Laitlang kir kai tim ti lo cucaah ram dawtnak thinlung ka nei lo ti ning lo tu ka palh men la lo dah ka ti. Pathian nih a theih. Le tuk in ram kha daw ti zohkhenh le vei kha kei kha bantuk khai tim lo. Cucaah ka theihmi cu pakhat te ti CNF CNA khi kum 30 le kum nga kum 40 leng tu CNF CNA an dirnak um cang. Harsa tuk in dami an rak ṭaih nan ti hna hmaan. Mi an hlen hna a hmaan. Cu harsatnak vialte an tong atu an rak rai tu hi ralkap zeizat dah an neih. Hriamnam zeizat dah an neih tu hi tangka zeizat an neih. An rum taktak Pathian thluachuah pek hna zei ruangah an rak kal cangmi a tam tuk. An rak tonmi tam tuk, an rak hmuhmi tam tuk, an rak chimmi tuk, an harsatnak tu Pathian thluachuah pek hna. E tu a cawi hna. Tuan ah ka chim cang kha. Sibawi kan nei lo, kan sibawi te an si. An khem ah sibawi tampi an nei hna. Kan ram uknak rawk uktu an si. Ka ram ah biaknak vialte an rawk dih. Pastor te cun ah dirmi an si. Hi kum 30 leng an um. A hram a dirmi an si i a luan ciami kong ah ti tu tiang Laitlang i uknak vialte party kha si dah nan um kha ka thei lo. Nan tampi ti fiang. Party nan cuh toden kan i cuh te. Cu i a dirmi cu anmah lawng an si tu tiang. Cu kei ka zumh hna. I trust them. Harnak an ton zongah an dir peng. Harnak an ton zongah an ṭhut peng. Mi an soisel hna zongah kaltak an tim lo an hriamnam. Tu tiang an um. Cucaah kei cu caan saupi a dirmi an si caah kei cu ka zumh. Cucu keimah ka tonmi ah tu kei hi worshipper ka si ka ti, songwriter ka si ka ti, preacher ka si ka ti. Dawtnak te hi ka dirpi peng, dawtnak te hi ka kal peng. Ka neihchiah ka caan vialte hi a caan ka pek. Hla ka ṭialnak ah thangṭhattu minung ka sinak ah i atu hi kum 16 thangṭhatnak in hla ṭialnak in preacher ah ka um peng. Cucu keimah ka tonmi experience ah te CNF CNA pawl hi cucun kei cu ka hmuh hna ka zumh hna. Okay, khatiang khan ka rak lan lai. Cucaah zumh timi kha biapi tuk. Ka zawn Hebrew a ngan pathum hlei sarih in hlei kua karlak ah hin ka dinnak chungah Pathian lut lai lo timi zei pawl a zum lomi fapa a zum lomi an zum lo caah Kanaan chung an lut kho lo. Kan Pathian kum 40 chung Israel pawl cungah thin hna an zeicah an zumh lo, an uktu pawl an doh hna, an zai hnawh hna kha a biapi tuk hei ti. Okay, rak lan rih ning. Judah pakhat a ngan panga Israel pawl ṭhiamṭhiam. lai in van rel si. Bawipa nih Israel mi cu Izipt ram chungin a chuahter hna i sihmanhsehlaw a hnuah a zum lomi cu a si khi si. A thah hna nak kong kha theihter kan duh ṭhan hna te. Reminder a kan pek. Zeibantuk reminder a zum lomi hna pawl kha zeitindah ramcar ah Pathian nih a thah hna? An ciam hna. Zeiruangah thihnak, lohnak, zatlaknak an ton ka khan an zumh lo ruangah an hautu pawl Moses te pawl an doh hna ruangah an zai lengmang ruangah Izipt ram ah kir ṭhan an duh ruangah Pathian nih thah hna a chuah cang hna cu. Atu kan Laimi tampi ka lu ka chuan ah ka hmuhmi cu mi tam tuk Laitlang kir ṭhan kan duh. Baibal lei kan lak ahcun Izipt ram in Israel pawl a chuah hna sal in rawl an duhmi ei khawh lonak an chuah cang hna. An duhmi ti din khawh lonak a chuah cang hna. Uknak ṭhalo tang in a chuah cang hna. Kanaan ram ah khuaile ti le cawhnuk luannak ah cu ahcun a kan chuah cang cu Laitlang kir a duhmi kan tam tuk rih ka ti khuaruahhar. Va kir taktak ulaw na vai nuam hnga maw num kho hnga maw ka ti. Kei cu kir kai tim lo ka Laitlang ah. Laitlang ka kir ahcun maybe phungchim dingah thangṭhatnak tuah dingah Pathian rian he ai pehtlaimi si ding lawng ah kei cu Laitlang kir la um thai ding kir kai tim ti lo. Sal sinak mun sal sinak ka ti tikah ti Laitlang kan harsa tuk kha kan din kan ei zeitluk rum zongah caw ar saṭil kan zual kan ei bal lo. Kan pawcawmnak kan zuar i midang nih an ei. Kei kha pawl hmun ah kir ka duh ti lo. Pathian nih Izipt ram na kan chuah cang ka han. Khe lan na si te. Cucaah zum lo mi hna kha ramcar ah thah dih hna. Zei ruangah? An zumh lo ruangah. You are believer or unbeliever. Biaknak minung na si sual mate. Okay, ka rak lan lai. Number ngan pakul a me hlei khat hlei hnih Moses and Aaron ka ti. Moses sin miracle tampi kan Pathian nih a tuah i a miracle kha atu cu lung kha fung hi tu ti lo sawh ti loin bia chim law ka sunparnak langhter, bia chim law ka thil ti khawhnak ka langhter, na ṭhiangṭhunh hmang ti lo na ti. Asinain Moses le Aaron nih an zum lo i Kanaan ram an co lo ti kha Pathian bak nih kaa zawn ah hin an pahnih na ti hna. Okay, line ka van rel ahcun Bawipa nih Moses le Aaron cu nan ka zum lo ruang ah le Israel mi hna mithmuh ah nan ka thianter lo caah nannih nih hi mirun hi ka pekmi hna ram chungah cun nan luhpi hna lai lo, tiah a ti hna. Ramcar ah tampi an thi tiah cung ka van chim cang kha. Aaron zong lut lo na thi, Abraham zong lut lo, oh, Abraham, I'm sorry, Moses zong a lut lo zeicaah Pathian kha an zum lo, Pathian kha an upat lo, Pathian chimmi an tuah lo, an theihmi kha an tuah lo in an hmuhmi tu kha an tuah. An ruahnak in rian an ṭuan cang. Cu ruangah Kanaan ram kha an pha ve lo an pahnih in. Zeidah ai thawk? Zumh lo ruangah. Jesuh ka caah thi, Jesuh ka caah a ra ti na zumh lo ahcun Kanaan ram pha loin te lampi ah a thimi ah tel dawh ve na si ko he. Cucaah belief system very important. Okay, ka rak lan rih lai zeidah ka nei. Siangpahrang kuat hnih a ngan pasarih a hme pakhat in pakul karlak. Mah hi zei kong dah an si ti ahcun Samaria kulhnak kong i Elisha nih Israel siangpahrang pa sin i Pathian bia theih a va chimhmi khi si. Hi Elisha hi kan theih tuk te a pharmi minung pathum hau leng an chiahmi hna kong kha si. I Pathian bia kha Elisha sinah a ra i ral nih an uk hna i an kulh hna i an ram kha paam a tlung, rawl ei ding um lo. Zei laileng ek bak kha te a man cu zah khan an zuar i a vei tuk. Cucaah mah kha Pathian bia kha Elisha nih a va chim a theihmi Pathian bia kha a theihmi Pathian bia kha the word of God a theihmi kha siangpahrang pa va chim. Natin siangpahrang pa nih a zum lo. You shall see it with your own eye, but you shall not eat of it. Te. Pathian bia a chimmi kha a zumh lo caah Elisha nih na mit in na hmuh nain na ei la lo a ti i cu a chim bantuk te cun ra a van i thlen tik i an i nuamh tuk an buai urnak nih khan siangpahrang pa cu an lam an vei i an a thi tinak kha kan hmuh. Zeitindah siangpahrang nih ei ko lai in van rel ta ning ti. Elisa nih a thawh i thaizing atu tik hrawng ah hin Samaria khua hau ka ah hin changvut dip rel khat cu sakel pakhat ah cun barli rel hnih cu sakel pakhat ah zuar a si lai tiah a ti. Cun siangpahrang nih khan Bawipa hrimhrim hmanh nih van ah khin thlalangawng a ser hmanh ah mah thil hi cu a si kho hnga maw ti. Sihmanhsehlaw anih nih na mit hrimhrim in na hmuh lai, sihmanhsehlaw a ei cu na ei lai lo, tiah a ti. Siangpahrang pa hi kaa zawn bak ah Pathian Pathian bia a theihmi le sa sin theihmi bia a zumh lo ruangah teh a nunnak zong a dih i thluachuah tam tuk a sung. Khrihfa sinak sawsawh i biaknak minung sawsawh i pumh fel fawfawh, cheuhra cheukhat fel sawsawh, choir kai fel sawsawh. Na fel sawsawhnak nih ti na zumh ṭung lo ahcun hi hi vawleicung nun a har tuk lai. A zummi minung na si hau, believer na rak si hau, Khrihfa mi sinak in. Are you believer or are you Christian? Zultu pawl kha Christian an rak si cu hnu ah believer an rak cang. Chim lengmang hau lo, a fiang tuk. Te, cucaah ka zawn siangpahrang pa he a nunnak a dih. Thluachuah ei manh loin a siangpahrang sinak thluachuah ei manh lo i a thi cu zei ruangah Pathian bia zumh lo ruangah a thi. Okay, kan rak lan lai. Okay, en ka ti subject dang ka rak tal lai. A zummi pawl, okay, believer pawl kong a zum lomi pawl kha kha te van komh ning tiah okay, rak lan ko ning tam khal lo caah A zummi pawl, believer ka ti zumtu pawl, Pathian bia zummi hna pawl an tonmi kan kar kal lai. Hika zawn kan Lai Bible ah khin biahmaiṭhi te a cung ten van ṭialmi te ka van lak i lamkaltu biahmaiṭhi te lamkaltu te ek a hram thok lai te a ngan pakhat hlan te cung te khin biahmaiṭhi an van ṭial tawnmi um khi a suallam pawl mah khan van ṭial cu Pentecost ni ah Bawi Jesuh Khrih a zummi hna cungah Thiang Thlarau kha a tlung. Thiang Thlarau kan hmu tiah an ṭial. Le mah cu te cu ka van lak. Cucaah Pentecost ni i Thiang Thlarau a comi hna pawl kha, Thiang Thlarau a neimi hna pawl kha, holh theih lo a rak holhmi hna pawl kha a zummi hna cung lawng a rak tlung. A zummi hna lawng nih Thlarau kha an rak co. A zummi hna lawng nih Thiang Thlarau kha an rak co. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau A zum lomi na si ahcun hi na zumh lo ca te a co kha cu chim lo ding. Thiang Thlarau kong ah pa tuan in pa ei tiang tam tuk ka chim cang kha. Okay, ka rak lan lai. A zummi hna pawl Matthai ngan pukua 27, 28, 29 ah khin according to your trust, according to your belief. Te nan zumh ning tein nan ka saihchiah ning tein Va si ko tina mitcaw pahnih ka zawn ah hin mitcaw pahnih kha Jesuh sinah an va kal i Bawipa, Bawipa, David fapa tiah an au i an kal hnawh. Zeitindah an kal hnawh? A kan damter khawh la ti an zumh i an kal. Jesuh nih zei rak ti hnga? Do you believe with a deep, obedient trust that I'm able to do this? Ti. Mah hi ka tuah khawh ti nan zum maw? Nan mit kan auter khawh na la ti nan zum maw? A tang deuh ah hin color ka van tuahmi To your trust and confidence in my power a ti. Jesuh nih ka ṭhawnnak te nan ka zumhnak le Jesuh i a ṭhawnnak kha Takhaning te khan ka ṭhawnnak kha va hmang u, vai nei u, va si kho u hei ti si ko chim duhmi. Confident ka ti, confident cu Lai nih zeitindah kan leh hnga? Ka zawn hin Lai nih confident ka lehnak um maw? Chikkhat te. Hihi ka tuah khawh tiah nan zum maw tiah a rak hal hna. Annih nih a si, na tuah khawh tiah kan zumh Bawipa tiah an leh. Cun Jesuh nih an mit kha a tongh hna i nan zumh ning te cun si ko seh tiah a ti i cun khua an hmu kho ṭhan ti. Ok, kan Lai nih khan a zaten let lo. Cucaah tu hi kei khamrang a cung ka van kahnak hmasat lengmang kha si kan Lai nih khan kha lio rak leh lio khan ti Bible kha pakhat lawng kha rak zoh caah a dang ṭhan seh dang kha rak zoh lo caah khan tling te na kan leh piak lo. Cucaah ka zawn Matthai pakua 27 in 29 karlak i mitcaw pahnih hna le Jesuh i an biaruahnak kha ṭha te zoh study ahcun an pahnih karlak ah an mit khua an hmuh khawhnak ding caah an i ruahmi kha Jesuh nih a kan damter khawh ti kha an zumh bak. Khakha Jesuh nih bia a hal hna, nan ka zum maw ka tuah khawh le tuah khawh lo hi tiah bia hal hna kan zumh an ti. An kan damter le ti an va fuh ning te bak khan nan zumh ning te cun va dam ko ter ko ti. An zumh ning tein kan mit he khan kan au ṭhan la ti an zumh ning te bak nan dam. Kha ka hi mit caw mi hna pahnih kong ah te preaching in kal pah la ka ti kha. Cucaah atu ah mizei miphun hmanh kha zoh ulaw mitben ai ben i ca relmi mitben ai zoh i biakinn chung hmanh lila hna kan Baibal Pathian bia a si ko mi hmanh kha mitben i relmi kan tampi te kha chikkhat te van ruat ta hmanh. It's a serious question. Serious business. Jesuh nih chuahka mitcaw pahnih pakhat a damter hna cu an pahnih karlak ah an zumh i an dam. Chuahka mitcaw an si aw. Nang kha na chuahka na mit na caw lo. Na mit kha hman na thiam lo caah vitamin zong na ban caah media tam tuk na zoh caah na mit kha lam nai na hmu lo, lam hlat na hmu lo. Sibawi sinah na kal i sibawi ti na okay na mit power ṭha ti lo mit ben i cawk an ti tangka nan liamter in cawkter ziah na cawk sibawi te kha na zumh hna an bia na zumh hna na cawk ko cu very simple. Jesuh nih te kha nan ka zum maw kan damter khawh hna ti zia Jesuh nih nan ka zum maw kan damter khawh hna timi te zia na zum ve lo. Cucu belief system timi cu tu ka chim lengmang mi cu. Sibawi te bia man zumh la? Jesuh bia. Evi le Adam nih Pathian bia man zumh Satan bia. Ka nangmah sinah a um hi zumh timi hi nangmah nih na control mi si nangmah tangah a um. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh ko la. Sibawi te bia na zumh ahcun na dam te la. Atu damnak kong hi ending ka van chia rua ka ti. Damnak in a zummi hna pawl sin in ending ka rak tuah te la, ending ka khan ka chia. Cucaah nangmah nih khan Pathian bia maw na zumh la, Jesuh bia maw na zumh la, sibawi te bia na zumh ning tein na si ko lai hi. Te mit a rawk cang te sibawi te nin tim khan na zumh na cun takhaning te khan na thi te ko la kha mit benh benh bu in. Kei cu ka ti zeidah ka zumh Pathian bia ka zumh. Bible ca ka rel ah zeitik hmanh ah mi benh kai benh la lo ka chim ngam ka zumh bak zeicah ka theihmi um. Jesuh nih a dih cang ka caah. Is it finished? A tang ka rak um rua ka ti ka rak rel ṭhan te lai. Khi ka rak lan la zeidah um rih? Mark a ngan panga a hme 35 in 36, Luke a ngan pariat a hme 50 zei kong dah kan hmuh ma hi? Do not fear, only believe ti. Ko kong dah ti Jairu le a fanu a thihnak kong kha si. Okay, kan Mirang nih well, he was still speaking. Awe dan i chon. Jesuh sin i um i Jesuh he bia na ruah lo. Jesuh kha ka fa a zaw le rak damh tiah va sawm lio bak ah khan a inn in khual tlung an ra i khual an ra i your daughter is dead. Why trouble the teacher any further te? But overhearing what they say, Jesus say to her, Do not fear, only believe. Don't doubt, only believe. Zum ko ti Jesuh nih an chimmi kha zum hlah te. Kha atu ka van chimmi khan doctor te chimmi ka zum hlah. Jesuh nih na dam cang an timi tu kha chim. Jesuh nih khi a luancia kum thong hnih ah a kan dih piak cang. It is finished. It's the past. Sibawi te nih cun hi si ding lo na dam te la te hop van in bek dam te ding mi. Pathian nih cun na dam cang a kan ti. Na dam cang ti ma nai zum la dam te ding dah nai bawh la. It's up to you. Saza kha na no ti la na fanu cu a thi cang an ti. Hi ka zawn a tang ah hin Jesuh nih na thinphang hlah a zum bel zum ko te only believe translate mirang nih cun ti a tang ten star ti ka van tu na thinphang hlah zum ko law a dam ko lai ti a ti. Jesuh a thi cang te an rak chimmi kha Jesuh nih okay my time is up I just Jesuh nih na fanu a thi cang ti an chimmi kha zum hlah te a thi cang a ti duh lo. Hika i Matthai, Mark, Luke, John nih tampi an record hi kong he. Jesuh nih mah kha si lo an a inn i a va kir ah khan an rak ṭah hnawh i a chuahter rih hna kha Jesuh nih. Zei ruangah dah a chuahter rih hna? A zum lomi pawl thih a zum i a ṭapmi hna pawl kha Jesuh nih chuahter dih hna. A zummi lawng a luhpi hna. Hi a va lu ah khan a ṭapmi na lak khan zeitin ti kha Jesuh nih hi ngakchia nu a thi ṭung lo ai hngilh te Jesuh nih a thi ti duh bak lo. Ka zawn zong in a dang translate ah Lai kha pahnih translate kan nei i pakhat hi dek van translate pakhat ah khan ka lak ve na thinphang hlah zoom ko law a dam ko lai ti Mirang translate dang a translate nak si lai la timi hi. Zum hna hlah, ka thawhter ṭhan la ti lo. Zum law a dam ko la ti, a zawtnak chung khan. A tho ṭhan la ti lo in a dam ṭhan la ti, a thi a ti duh bak lo. I love it. Cucaah ka chim lengmang. Na lu a fah ti ka lu fak ti hlah. Jesuh nih mithi hi a thi a ti lo, ai hngilh a ti. Na paw fah ti ka paw fak ti hlah. Ṭhawl. Rebuke it. Na lu a fah ti ka lu fak ti hlah. Rebuke it. Belief system atu ka chim lengmang cu ma cu si cu. Zum hlah lufa kha. Pawfah kha zum hlah. Rebuke. Jesuh min in rebuke. Tini ah khan Facebook ka van kau i tarnu a tar taktakmi sian thlaih i a fanu ma si hnga van phawt i ka nu ka pi a kuahnak sau tuk thang te van tangah kan Lai pawl kan van comment len i Pathian nih damnak pe ko seh an ti. Ee kan van comment a tang han kei nih be healed, be whole in the name of Jesus kiti ai dang aw kan kan comment kha Pathian bia believer catialmi le unbeliever catialmi kan comment kha ai lo bal lo. Zeicah kan zumhmi ai dang, kan theihmi ai dang, kan ngeihmi ai dan ruangah. Jesuh min in thiang cang, dam cang ka ti. Pathian kha dam te a khal lo. Damnak hi Pathian nih a kan pek cang. A luan ciami kum thong hi is there here. Kanmah nih nawl kan pek i kan chim ding kha si. Cucu believe, zumh timi hman ning cu si cu. Ka zawn a tang ka van rel te lai. Jesuh nih zeiti kha zumhnak a ngeimi hna nih cun a zummi hna nih cun a zummi na si ahcun hi tlang ka rili a ṭhial te lai ṭhial la na chim mah si nai ṭhial la ti. Zeidah cu zumh timi a system ai pehtlaihmi a zummi na si ahcun na chim lai an tling la. Cucu belief system atu ka chimmi hna pawl ai pehtlai ning cu si. Rom a ngan pahra 14 in 16 ah pakhat ah khat tuni kan hruaitu ka chim kha. Zeitindah an zumh lo cun auh khawh la ti. Zeitindah na zumh lo cun na chim ngam la. Zeitindah na zumh lo cun na auh ngam la. Okay, rak lan si a fiang tuk ko. Johan a ngan pali a hme 59 53 Mai ho kong dah chim. Go, your son will live. The man believed the word that Jesus spoke. Okay, lai rak kal na si Johan a ngan pali a hme 44 53 karlak ah khan Jesuh nih cun va kal ko, na fa cu a nung lai tiah a ti. Mipa nih khan Jesuh chimmi bia kha a zum i a kal. Cu caan te cu Jesuh nih na fa a nung lai tiah a chim caan a si kha mipa nih cun a hngalh. Cucaah amah le a innchungkhar dihlak in an zumh. Hi pa ralbawi pakhat si. Jesuh kha Capernaum khua a um ti a theih cangka in a fanu kha dam lo i mah cucu Jesuh kha a rak sawm. E Jesuh nih zum law va kir ko te. Doubt. Hnabeiseinak um lo tein va kir. Mirang nih cun zum ko only believe zum kan chimmi na fa cu a dam la va kir te zeihmanh doubt timi cu hnabeiseinak um lo tein va kir te. Cun ka zawn in ti Jesuh bia kha a zumh i a kal ti Jesuh bia kha a thei i a kir. Jesuh bia kha a thei i a tuah. Pathian bia theihmi kha a tuah, a nunpi, a kalpi. Kha caan i a zumh i a kir caan te bak kha a fanu a rak dam caan i khan ai khat. A fanu lawng a dam maw, a dam lo, a innchungkhar dihlak in an zumh ti. Cucaah family hna hmanh ah khan pa bik, a pa bik kha pa ka pa an ti lengmang kha a zummi si hau. Innchungkhar pakhat i pa bik kha thlacammi na si lo, Pathian relmi na si lo, religion minung na si i biaknak i a lut chuak sawsawhmi, pumh a fel sawsawhmi, innchungkhar pumhnak zong a tuah bal lomi pa na si ahcun na family cu zeitindah an zumh khawh hnga? Hi pa hi a pa bik nih Jesuh bia zumh i a tuah i a kal caah an family tein zumtu an cang. Believer ah an rak cang. Christian sinak in believer family an rak cang dih. Cu an rak cannak cu a pa lu bik nih Jesuh bia zumh ruangah a si. Oh Lord, help me. We want to know more belief. Help us. Okay, kan rak lan ding lai zeidah kan nei. Ek lamkaltu 16 30 in 34 ka lak salvation or save ka ti. Khamhnak kong ka ti pakhat te ka ten ka van che. Cun nan nih cu a thawh hna i ka bawipa le hna khamhnak hmuhnak caah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai tiah an ti. Cun Bawipa bia kha amah le innchungkhar a ummi vialte kha an chimh hna. Chikkhat te ah amah le innchungkhar dihlak in tipilnak an in colh. Amah nih Pathian kha a zumh caah amah le innchungkhar cu lunglawmhnak in an khat. Kha lunglawmhnak khat ti hna i joy mirang nih an tuah ti ti. Na family ah nai nuamh khawhnak dingah zeidah na herh? Pathian bia zummi si na hau hi. Na family ah duhdim tein nan nun khawhnak ding caah evangelist bia pastor te sermon nak ah ṭha te zei rel lo i um lo ṭha te na ngeih hau hi. Anmah nih hngalh theihnak an in pek khawh, anmah nih Pathian bia an in chimh khawh. Laimi kan tampi ko lo maw evangelist zei rel lo i pastor te zei rel lomi pawl kan tampi. An dirhmun kha na dir kho lo, kan dir kho lo. Nihsawh hna hlah sih. Pathian dawtnak co hnga maw kan ti hna ti kan soi hna. Kan zai tuk a zaimi pawl kha kanan ram pha lo ka ram car ah Pathian tha dih hna kha zai ti la. Pastor ko kha zai lengmang ti le evangelist ko kha zai hnawh hna la. CNF CNA pawl kha zai hnawh hna la na zai tuk ahcun nangmah nih na tuar la kha. Nangmah lawng tuar lo tuar lo na innchungkhar nan tuar dih la. Cucaah hi khamhnak caah zeidah kan herh? Zumh. Bawipa Jesuh hi a ka khamhtu ka caah a ra, ka caah a thi, ka caah a tho ṭhan timi zumh hnuah innchungkhar ca hna zong khan influence lawmhnak a chuahpi. Cucaah a zummi si hna sih. Okay, zeidah kan nei rih? Johan a ngan panga, a hme panga an paruk, kum 30 le kum riat a zawmi pa. Hey, this the one. Okay, mah hin a tang a van tangmi hi subject pakhat a tang damnak kong in ending ka rak tuah la. Ka zawn ah hin kum 38 bak a zaw cang sau bak te 38 year bak kha zawtnak ummi pa kan theih tukmi Bible cacang Johan ngan panga sawp panga nakin tibual vancungmi nan rak ka cangh caan khan hngak vancungmi pa tuan in part 9 tiang ka chim ka tampi ka zong in hmun hnih ro vei hnih part 2 ro part 1 part 2 ro ka pe rua ka ti ma he ka uar ngai ve ke zong Cuka cun mipa pakhat a zawtnak kum 38 a simi kha a um. Cuka i a rilh ko cu Jesuh nih a hmuh i khacan remruam a zawtnak a si cang kha a hngalh caah amah cu dam na duh maw tiah a hal. Hi Baibal ca kahmi pawl hi PowerPoint i keimah kahmi si caah a dang kha tlawmpal te kha khatmi te lai kha um. Zeicah kan Lai lehmi kha a herh lomi tam tuk a ṭial. Sentence pahnih kha pali a chuahter. Le atu hi ka van khat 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 i a fiang tuk ko hi. Cucaah nan rel, nanmah Baibal nan i kau tikah khan tlawmpal te a baumi um lai, mah kha confuse tuah hlah u. A fiang tuk ko bang mah zong hi. Te, cucaah dam na duh maw ti. Hi pa nih hin Jesuh hi a fiang lo kho men. Hi pa nih hin Jesuh hi a thei bal lo kho men, an i hmu bal lo ti fiang. Mi a damh bal hna ti zong hi theih dawh a si rua lo. Khattalei cu zum lo tu si dawh a si ti. Ka nih hin Johan nih a record thlu lo caah an biaruahnak hi an record thlu lo caah kei ka zumhmi cu hi Baibal han ṭial thlu lo ka ti lengmang kha. Zeicahtiah ṭial thlu hna selaw ca nih a zaw lai lo ti caah Johan 22 chungah khan cucaah an ṭial thlu lo timi ka zumh lengmang. Hi Baibal leng an chimmi khi cu tampi ka zumh. Baibal an ṭial thlu lo caah khan Thlarau nih a chimhmi an ṭial thlu lomi khan chimmi si ka zumh ko kei. Cucaah Baibal hi a chung ummi tal na zumh lo ahcun um lomi khi cu zumh awk ṭha bak lo. Cucaah na doh lengmang mi khi si ko cu fiang ko. Cucaah dam na duh maw? Jesuh nih dam na duh maw a kan ti tikah hin a kan damh khawh caah dam na duh maw a kan ti. Biahalnak Jesuh nih tuah lengmang hna miracle a tuah hin a damh dingmi hna anmah karlak khan bia hal hna. Zeiruang bia hal hna ti cun an dam lonak he khon faam taktak hna seh, an dam lonak i thei taktak hna seh law kha chung khan freedom pe hna ning ti kha ai tinhmi si ti piang Jesuh nih dam na duh maw ti dam a duh ruangah cuka rami si cu. Asinain Jesuh hal duhmi kha vancungmi hna ticang na hngahmi lawng si loin phundang option dang in kan damter khawh ti kha chim duhmi si a hal duhmi. Dam na duh maw ti le ka hin Johan record ah duh a tinak um lo. Natein Jesuh nih pha ka lang lo kal a ti ai kal i a dam ti kan hmu. Ziah i pha cai lang i kal Jesuh kha a zumh ruang a si ti piang cu. A ka damter khawh hi pa nin ti a zumh ruangah ai lak le kal. I lak hlah selaw kal hlah selaw a zum lo tinak te. Cucaah ti bual kha vancungmi nih an rak cangh can an dam ti a rak zumhmi kha a hngah i a dam bal lo. Jesuh nih bia a theihmi tu kha a tuah i a dam. Amah nih zeitik ah an ka chawh kan an ka paih kan lo ka dam kho lo ti kha khalawng kha damnak a rel. Sidin lawng damnak rel hlah a si lo. Jesuh nih dam na duh maw a kan ti. Ziah dam na duh maw a kan ti. Damnak hi a nei. A kan pek cang. A luan ciami kum thong hnih ah khan cross ah damnak a kan pek cang. Cucucu kan zumh i kan lak i kan kalpi ding. Healing School dam te um cun Jesuh kong le faith zumhnak kong ka rak ding ka rak peh te lai. Healing School ka ti. Beautiful. Ka nol rih lai. Kum 14 kum 15 chung si ka tawng lo ka dam ko tu tiang. Ka theihmi um. Ka zumhmi um. Cucu zei si Pathian bia tu zong tu tang ka mun kal te la ti. Okay rak lan ning dam na duh maw? Damnak kong Do you believe healing ka ti damnak kong han zum maw zum lo dek. Na zumh ahcun nangmah caah na zumh lo ahcun sibawi te bia kha ngai lengmang law zum lengmang ko zeidek na zumh la it is your choice. Peter kuat nih a ngan pahnih 24 believe system who believe whoever believe whosoever believe. Cucaah kan Bible ca hi a zummi ca a si. Rel lengmang law na zumh lo na nunpi lo ahcun it's useless. A zummi hna caah i nunpi dingah ṭial piak kan si, record piak kan si. Cucaah tu kei ka phungchimmi pawl, ka tuahmi hna pawl hi YouTube ah fim dih ka tim. Rak ngai lengmang hna seh, rak zoh lengmang hna seh. Tlau ti hlah seh, mah hi vawlei nun chung. Mah cu Pathian nih ka thinlung chungah a ka chimh i tuah dingmi ka tuah cuahmah mi. Ka theihmi bak kha ka zumh i ka tuah. Cucu cu atu belief system kal ning cu. Te atu kum 14 si ka ding ti lo ka ti. Theihmi ka nei, tlaihmi ka nei, ihpimi ka nei, thawhpimi ka nei, ka zumhmi um cu cucu hi atu Peter kuat khat 2 24 Khri nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailam thahnak ah a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang. Sualnak ah kan thi te lai a ti lo, sualnak kan thi cang te. Sualnak a thi cangmi kan si. Ka chim lengmang, I am sinner but I don't do sin. Misual ka si, sualnak ka tuah lo. Cucu ai dang ṭha tein ruah ahcun Jesuh nih a rak kan dih piak cang kan sualnak ah khan a thi cang Jesuh. Sualnak tuah i thih ṭhan te lengmang ding khan si loin vei khat ah dih. Dinnak ah kan nung cang, dinnak a nungmi ka si, dinnak a nung te dingmi kan si lo. A hmaan nan dam cang te, kan dam cang, a dam te dingmi kan si lo. Cucu kei kai tlaihmi sibawi te nih cun zeidah an tuah na dam te la hi si hi a khawrim ding. Sibawi te kha kian ka tuah lo okay sibawi te an hmu ning an cawn ning te an kan zohkhenh an kan chim ve ko. Natein na zumh dingmi kha Jesuh chimmi tu khan na kan zumh deuh ding a kei cu ka ruah. Okay. Amah nan dam cang te. Jesuh a tuarmi hi va dam te a kan ti lo, nan dam cang te. Oh, help me, Lord. Glory to God. Okay. Isaiah ngan 53. Kei cu mah hi kai tlaihmi damnak kongah kum 15 leng ka kal cang. Mirang a tang cem te ah hin we are healed te past te na hman a luan ciami hman kan dam cang te kha ruah awk um. Sihmanhsehlaw hmai in cu kan sual ruangah a rak si. Hmai in mi cu a rak in mi cu kan rak sual ruangah te tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu cang te. A inmi dantatnak kha luatnak kan hmuh te dingmi si lo kan hmu cang. Khamh kan rak si cang. Khamhnak a rak kan chiahpiak cang Pathian nih. Cu ah khamhnak a rak chiah cangmi cu a um peng. Cuticun na zumh i whoever, whosoever a zummi paoh nih aho paoh nih a zummi paoh caah a kan chiahpiak cang le cucu khamh cu si ko cu. A inmi dantatnak luatnak kan hmu cang. Luatnak a hmu te ding kan si lo kan hmu cang. An tuknak vual in nan damnak kan hmu te kan hmu cang. Damnak kan hmu cang. Hmuh te ding si lo te. Khe dang ka rak lan lai. Mathai 8:17. He himself took our disease and carry away our sickness, our infirmity, illnesses, and bore our sickness. Jesuh nih a rak phurh cang. Amah pum cung pakai khin i vailam ah a rak dih cang. Amah hrimhrim nih kan zawtnak kha a phorh. Na zawtnak a rak phorh cang. A phorh cangmi cu nangmah nih zia nai phorh peng. Kan damlonak kha a kalpi. Na damlonak a rak kalpi cang. Cucaah Jesuh nih cross ah dih cang. Mathai 8:16 khan bia kaa khat in ti. Jesuh nih kan bia kaa khat bak ah thlai a rak damter hna. Damnak a chiah cangmi kha a chimh hna le cucu an zumh i an dam thluahmah ko cu khatalei chim ahcun. Tu zong hi healing school ka kal rih lo. Zeicah bia lawng te kha rak thlah ta ka duh. Jesuh nih bia thlah hna an dam thluahmah ko. Cucaah tu ka ministry dirnak tu hi thla hnih le ni nga ni ruk te ka le cung bia te bia lawng te ka thlah tu Pathian bia ka thlah mi hour 30 deng kal cang a tam taktak. Zeiruangah hi vialte bia ka thlah ka fian mi cu Pathian bia tangah zeizong vialte an um dih. Bia ka rak thlah hmasat lai cu hnu ahcun ka rak in tlawn hna tikah ka rak in tongh hna tikah ka rak chim ṭhan te tikah aa ṭhawng tuk cang. Paul nih a chim tawnmi ka uar tukmi kannih kan chimmi hi the word of God ti Pathian bia lawng si lo ti Thessalonian pakhat a hme pakhat panga kan chim. Thessalon a ngan pakhat, a hme pakhat i panga khan Paul nih chimmi in ka ruah Peter or Paul, I'm not sure. Kannih kan van phurhmi kan chimmi hi the word of God Pathian bia lawng si lo te ṭhawnnak he an ra te Thiang Thlarau kong zong tampi ka chim. Cucaah Pathian bia chim ciocio ko hmanh ah hin Pathian bia hi ṭhawnnak he a chimmi chihmi caah cun atu damnak pawl a um ciami kha an tling thluahmah ko. Cucaah kei ka rak in tlawn hna tikah tu kei ka ministry hi Pathian bia lawng chimmi ka si lo, rawl ulmi ka si, thangṭhattu ka si, music a neimi ka si, hla thar a neimi ka si. Bible ṭha tein ka study kei. Cucaah Pathian bia lawng he kei cu Pathian rian ṭuan kai tim lo. Pathian nih a ka pekmi talent is their special. Pathian nih talent a kan pekmi rian ṭuannak ding cu kan i lo cio lo. Kei tu evangelist tampi he kai lo lo kei. Evangelist tampi phung lawng an chim, thangṭhatnak an tuah lo. Kei cu kan tlawn hna tikah instrument, music pawl khi ka rak in zoh piak chih khawh hna. Worship thangṭhatnak ka rak tuah khawh chih. Hla lei thar lei ka rak in chim khawh hna. Pathian bia zong study ka tuah khawh. Pathian bia zong crusade zong kan tuah khawh. Preaching he, teaching he, healing he, music instrument he kha pawl he kei cu khualtlawn kai tim. Phurhmi tampi ka nei. Oh, thank you Lord, na sunparnak caah si ko seh. Ka lawm taktak. Pathian nih a kaunak hmun ah ka thlahnak hmun gift a ka pekmi hi, oh my God, nobody have it. Thank you God. Okay, cutin seh te cucaah Mathai a ngan pariat hlei sarih ah hin a bia kaa khat kha a thlah i cu a thlahmi cu an zumh i a damter thluahmah ko hna. Te ke ka Salm 147 a hme pathum. He healed the broken hearts ke te. Jesuh nih broken heart thinlung lei zong a kan damter cang. Broken hearted ti kan past tense thiam hman. He healing their pain. Pain cu kan fahnak te pawl, ti sorrow kan ngaihchiatnak te pawl. Jesuh vawlei rak te khamhnak lawng rak kan pe lo. Thinlung zong a khamh, taksa zong a kan khamh, kan ngaihchiatnak zong a kan khamh. Cucaah heartbroken kha nan tong cio lai. Kei cu Zawt Jesuh nih mithi kha a thi ti duh lo ai hngilh a timi kha kei cu ka nun thi la lo nunpi ka tim. Harsatnak problem ka tong ma I have problem ka ti la lo kei. Ka rebuke lai ka sik lai ka ṭhawl la Jesuh min ka kai nun kai timnak. Heartbroken ti nungak tlangval a te kuai heartbroken. I will not saying that. I will not saying I'm headache. I'm not saying I'm sick. Jesuh nih nan dam cang, Isaiah nih nan dam cang, nan thiang cang, nan sual ti lo, nan luat cang timi tu he hin kei cu kar hlan kai tim. Cucu cu belief ka belief system ka kal ning te khi ka rak lan rih lai. Psalm 107 hearing a word ke ti he sent out his word. Pathian nih bia thlah a bia thlahmi kha kan theihmi kha kan zumh a hau. Cucu tu zumh kong ka chim na zumh lo ahcun Pathian bia thlahmi kha nangmah lakka a si. Crusade voi tam tuk an kai. Evangelist te pastor te chimmi bia an thlahmi kan zumh lo caah kan dam ti lo. Kan zumh lo caah kan luat ti lo. Very simple. Cucaah a zummi kan si hau. Te kan Lai nih a nawlbia in a damter hna te kan Pathian nawlbia cu a bia thlahmi kha si ko. A herhmi cu kanmah nih kan zumh kha herh. Okay, this is the last one ending. When Jesus had received the short one, he said, "It is finished." Jesuh nih mitsur zu thur cu a dawp i aa lim cang ti. Na taksa ca kha ai lim cang ti a chim. Final lei na pawcawmnak ca ai lim cang ti a chim. Na thlarau ca zong na ṭhancho khawhnak dingah na thlarau a ṭhannak ding caah ai lim cang ti a ti. Online ah Laimi nih na thlarau a dam maw ti kan hal tawn. Is it stupid question? Thlarau hi a zaw khomi si lo. Na thlarau a ṭhang maw? Na thlarau ai nuam maw ti tu kha i hal lo mah kha good question deuh si cang ka rak stop cang. Thlarau i a zawmi si lo. Na thlarau a zaw maw ti hal ti hna lah. A hmaan lomi biahalnak si kha bang na kha. Cucaah kan thlarau caah Jesuh na dih cang. Cucu zei ah ṭhan dingah, i lawmh dingah, cu thlarau i cun nun dingah na taksa ca kan dihpiak cang. Kan pawcawmnak kan dihpiak cang. Kan thlarau ca kan dihpiak cang. A pathum tein cu ruangah cun dawkaw it is finished a timi cu a dih tak. Jesuh nih a dih cang a timi zumnak si na dam lonak a dih cang. Cu ka ministry nih theih lengmang ding ah tu a ram thawk dah la donghnak zong ah the blood financial peace be with you kan ti lengmang hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tinak in a zummi na si ahcun daihnak na cungah um ko seh ti Jesuh min pe mah kha nangmah chim ding si kha. Pathian ka thluachuah pek ding in hal hlah a kan pek cang. Sernak kong kha tam tuk ka chim. Mipa minu sernak thluachuahnak a pek hna. Eidin vialte nan ei khawh a ti hna. Thluachuah pekmi kan si. Ti na hrawh. Family pakhat a sep ṭhan hna mazei Noah te. Khakha thluachuah pek ṭhan ṭhiam hna. Thluachuah pek ciami kan si. Okay. Pathian nih thluachuah an pe hna. Atu evangelist pakhat Saza Ngun Chum nih khin Facebook a van thlah tawn khi. Nan innchungkhar dihlak thluachuahnak Jesuh Khrih thluachuah nan cungah um ko seh ti thluachuahnak an pek hna khi. This is I like that. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh ti lo. Jesuh min in thluachuahnak hmu ti thluachuahnak amah nih an pek hna Pathian kha pe u tiah hal lo. I love this. Cucaah nangmah nih kha thluachuah petu na si. Pathian nih thluachuah an pe hna seh ti hlah. Cu ruang kei zong hi ministry ka van chim lengmang. Be blood financially, physically, spiritually in the name of Jesus ministry min in thluachuahnak kan pek hna. Bible kai fiang, ka zumh. Cucu cu zumh timi system kal ning cu. Te ke ka rak lan lai. Okay, ending ka ti kan dih cang. A hramthawk i a kan hruaitu dingah zumh, belief, faith, zumhnak kan timi pawl ai pehtlaimi pawl zeitindah na uk khawh lai? Zia kan uk khawh lo, kan zum lo. Zia na zumh lo, na theihmi um lo. Zia na zumh, na theihmi cu um lo. Phungchim na ngai huam lo, Baibal ca na rel kho lo, na rel duh lo. Bia theih dingmi na nei lo, i tlaih dingmi na nei lo, tlaihtleng na nei lo, za na zum kho lo, na au kho lo. Very simple, simple temi si ko. Ke Rom pahra hlei li hlei ruk kha te. An zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Na zumh lo ahcun auh ding na nei lo si ko. Bia kha na theih lo ahcun theihmi bia, theihmi Baibal bia, theihmi Pathian bia na nei lo ahcun zeitindah na zumh khawh la? Bia cu an chim lo ahcun zeitindah an theih khawh la? Chimtu um lo theih khawh si lo. Pastor te kan herh hna, evangelist te kan herh hna, ministry kan herh hna. Te Rom a ngan pahra hlei sarih bia le theihnak. Zumhnak kan timi cu theihnak in a ra i theihnak cu Pathian bia in a ra. Okay, donghnak Chin Hill Song Ministry nih statement zumh le zumhnak i statement ka rak ṭialmi zumhnak nih cun theihmi a nei. Cu theihmi zeidah si la? Pathian bia. Cu Pathian bia theihmi cu a zumh lai. Cu a zumhmi cu aa ai ruahchan lai. Cu ai ruahchanmi cu a tuah lai. A tuah tikah dawtnak in, nawlngeihnak in, zumhtlak te sinak in, sikan nei tein, thianghlim tein Pathian rianṭuantu hna kan story thiang tein kan kalpi hau. Thianhlimnak hmun ah kan kal hau. Thianghlimmi bia zong kan chim hau. Kan i thianhhlimh zong a hau hi. Tlabulbal in kan thil zong kan hruk awk si lo hi. Puai kip ah kal dingmi kan si lo. Pathian rianṭuantu hna te cucu cu dawtnak ah kal timi cu. Okay, cuticun a tlam a tling tuk ko rua ka ti. Tu nazi pakhat le mi thleng nga hrawng ka van chim. Thank you Lord. Kan i lawm taktak. Pathian nih Laimi a kan dawt tuk. YouTube ah khawh zoh khawh dingin thilri Chin Hillsong Ministry nih a kan tuahpiakmi hi kan Pathian cungah kan i lawm tuk hringhran. Peh zulh chin lengmang ko seh. Alpha le Omega a si i thil plan a neih cangmi a dih cangmi kha a ot cuahmah i a tuahmi si tu hi. Cucaah a dih cangmi kha kannih nih kan zulh lai i kan tuah ve lai i kan tling amah nih kan bawmh lai a tling hrimhrim lai ti zong kei cu zumh tu belief system ka ministry nih a kalpi ning si. Okay, kan i lawm tuk hringhran. Van dawi ṭhan te. Hmaizarh in faith belief in faith zumhnak ka rak pe lai. Jesuh kong Jesus Christ timi he ka rak caw lai tihin ka rak kal chin lengmang lai. Cun donghnak ah Chin Hillsong Ministry of Canada timi kha YouTube ah tap law ti YouTube ah khan atu ka chim ciami pawl Thiang Thlarau part 1 in part 8 tiang kha video ka chiah dih cang, audio ka chiah dih cang. Cun sernak kong kha te part 1 in part 2 karlak kha tu hi ka rak chiah dih cang. Hi ka khan zoh a duh le ngaih duhmi te nih ngaih khawh zoh khawh sang ti zong kha kaan mipi thawng ka van thanh na. Okay, kan i lawm tuk hringhran kan Pathian sunparnak ṭha si ko seh. Okay, peace be with you. Na cungah daihnak a thar in um ṭhan ko seh. Vanlawng cung an um kho men, rian ah an um kho men, ralram ah an um kho men, biakinn chung zong an um kho men, na thawhka zong si kho men, wherever is, whoever is, believe is, peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Na cungah thar in daihnak um ṭhan ko seh. Na rian hmun ah siseh, na inn ah siseh, na khualtlawnnak siseh, ralram ah siseh, Jesuh nih a kan chiahtakmi daihnak na cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Chawva lei thluachuah thar in hmu ko, thinlung damnak a thar in hmu ko, taksa damnak a thar in hmu ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan. Amen.